Huria ni Debata, amanami, inanami. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so taboto hami keluarga di bagasan portibi on, i ma pesta parningotan ari hatubuan ni Tuhanta Jesus Kristus. Parjolo martangiang ma hita di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na marpungu do hita di borngin on, laho mamestahon parningotan ari hatubuan ni Tuhan Jesus Kristus, na ro do Ibana maningot hita jolma pardosa, dirumari do dirina, jala disaluhon rupa ni hatoban, gabe songon jolma do Ibana, jala rupa jolma dapot Ibana. Naeng bongot ma hita tu parsaoran na badia rap dohot Debata. Alani i, tama do hita mandok mauliate tu Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria i, na mangalehon partingkian na uli di hita. Antong, marundu ni roha ma hita di adopan ni Debata, ai naung binsar do manondangi di hagolapon, tapangiar ma soaranta mamuji Tuhanta pardenggan basa i, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Bangso na mandalani di bagasan haholongon, marnida sada panondang na bolon, binsar do sada panondang di angka na mangingani tano na niluluan ni hamatean. Marrongongan bangso ro sian tongonan di ari pargorangan i. Marpahean habadiaon songon nangkung sian ampuan ni atos torang, ro tu Ho parangan angka na umposo. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, mandok mauliate do hami tu Ho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai na dibasabasahon Ho do Anakmu na sasada i tu hami na di partubuan, asa malua hami marhitehite Ibana sian dosa dohot sian hamatean saleleng ni lelengna. Hupangido hami tu Ho, sai sondangi ma rohanami na holong i marhite Tondi Parbadia i. Ampun ni i, sai parrohai ma hami, asa huboto hami mandok mauliate tu Ho, asa tarapul situtu rohanami di hagolgota dohot di parunjunan marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. ma patik ni Debata di parpunguanta bodari na ro, i ma na tarsurat di Johannes bindu 8 ayat 12. Tung i diulaki Jesus muse manjamitai nasida, ninna ma: Ahu do manondang di portibi on, na so tupa mardalan di na holom na mangihuthon Ahu, di ibana do tahe manondang hangoluan. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikna i. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tabohoti ma dosanta tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, Amanami panas roha jala pangholom roha na sumurung. Na ro do hami halak pardosa na dangol tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala mangakuhon dosanami. Mansai jotjot do huarsangi hami Ho, marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosinami i, palua hami jala sesa dosanami. Di parpunguanta bodari on, na marningot do hami di hatutubu ni Anakmu, Jesus Kristus, di bara di Betlehem. Dirumari do dirina jala disolukhon tu pahatoban, gabe sumar tu jolma do Ibana, jala maringanan di tongatonga ni halak pardosa laho paluahon. Alai, ndang huungkap hami roha nang pingkirannami gabe inganan tu Ho. Jotjotan hagiot ni dagingnami do mangarajai roha nang pingkirannami. Ale Tuhan, asi roham di hami halak na gale on. Ale Tuhan, molo huida hami balga ni holong ni roham marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung ro tu portibi on laho paluahon hami, tama do hami ingkon mangolu di bagasan holong na sian Ho. Ala nunga tubu do Ho mangkaholongi hami, alai jotjot dope hubahen hami marsak dongannami ala ni pambahenannami. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon pangkaholongi ni Debata di portibi on, pola do Anakna sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Ai nunga tarida asi ni roha ni Debata sibahen haluaon di saluhut jolma. Laos diajari do hita paimaimahon hatuaon na tarhirim i, dohot hapapatan ni hasangapon ni Debata na balga i, dohot Kristus Jesus Sipalua i. I ma hatahon, paingothon jala ajarhon sian nasa gomos ni roham. Unang ma adong na marhuru ni roha mida ho. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Di mulana i, uli dohot denggan situtu do portibi on dohot sude pangisina. Alai nuaeng nunga dihungkupi timus, ndang adong be godang soara ni pidong na marhabong. Ala ni jolma na jotjot manegai angka suansuanan laho pasauthon lomo ni rohana. Hadameon i pe nunga maol be didapot jolma i nuaeng. Ala ni porang dohot huaso dohot arta. Godang ni hasusaan ala ni larong manang ala ni aek magodang, partangison ala ni hapogoson, hageduhon dohot pangarupaon, nang panggosagosaon ni dongan, nang nasa ulaon dosa tahe, sudena i ala ni jolma. Nunga dao jala ndang mangkaholongi Debata dohot donganna jolma. Di tingki na parpudi on, masa do sorimago COVID-19, na pola mambahen godang jolma marmatean, ngolu perekonomian na hurang denggan, godang ni huria na so boi patupahon pesta Natal, dohot ragam ni angka parungkilon na taadopi di partingkian on. Ala ni i Tuhan, asi ma roham di hami, patogu ma haporseaonnami, asa unang mabiar jala mandele hami ala ni parngoluan on. Patupa ma hami gabe panondang maradophon dongannami, songon hatam na mandok, tung sura lam marpogos donganmu, lam surut tahe marbalohan di lambungmu, ingkon tolonganmu do ibana, nang halak dagang, nang halak paisolat ibana, asa mangolu ibana di lambungmu. Huria ni Tuhanta, nunga ro Tuhanta manohot bangsona, jala mamboan haluaon. I do na tahalashon di borngin on. Alai hangoluan do jotjot manghungkupi tano on. Ingot ma, ala ni i do umbahen na ro Tuhan Jesus sian banua ginjang sorang tu portibi on, asa disondangi sandok ngolunta na di bagasan pangolahon. Ala ni i, ndang jadi papeolonta uhum, ndang jadi jadi hita marnida ni na boti, jala ndang jadi jahahonta siluar, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor. Antong, songon dia pe rumang ni parngoluon na di adopanta nuaeng, di arsak manang las ni roha, sai ungkap ma rohanta manjangkon Tuhan i, asa sorang Ibana di bagasan ngolunta. Dihorhon hatutubu ni Jesus i do ombas na imbaru, parsaoran na imbaru, dohot holong na imbaru. Jangkon ma Sipalua i, sondang ni lilin on ma, songon simbol na marpadan hita borngin on, na so taulahon be dosa. Rade ma hita manesa dosa di donganta. Tuhanta do mandok: Ahu do panondang ni portibi on, na so tupa mardalan di na holong na mangihuthon Ahu. Di Ibana do tahe panondang hangoluan. Jongjong ma sude ruas. Hamuna angka dongan, las ma rohanta nunga saut be Tuhanta Jesus Sipalua i tu portibi on. Tajangkon ma Ibana sian ungkap ni rohanta, jala tahatindangkon ma Ibana di ngolunta. Asa tindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, Debata Ama parjolo na so marhotosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia, andorang so marpungu. I do Tuhanta, na tumaon gabe rit di pangkoman ni si Pilatus, na mate tarbajar do Ibana di hau pinarsilang, na tuat mangolu di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, na ulu di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogoi na so marhotosan i. Disi ma Ibana pinarsuan sogot tu tano on, mangoli halak na olo dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala haposan ni huria na badia, huria haposan ni Kristen angka na badia, dohot pinasahat ni dosa, dohot Debata i ma na mangolu, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot parngoluan na marsuda-suda. Amen. Sunggul-sunggul di hita saluhutna amanami, inanami. Na parjolo, Natal pertama 25 Desember dan Perjamuan Kudus. Besok, Jumat, 25 Desember 2020, gereja kita akan melaksanakan perayaan Natal pertama sekaligus pelayanan Sakramen Perjamuan Kudus. Ibadah perayaan Natal pertama ini akan dilaksanakan sebagai berikut. Pukul 7 WIB, masa Batak, Betlehem Efrata, Galilea Jetun. Pukul 9.30 WIB, masa Batak, Judea, Jerusalem, Betania, Hermon. Pukul 12 WIB, masa Batak, Betesda, Kanaan, dan Nasaret. Pukul 15 WIB, bahasa Indonesia, remaja, naposobulung, dan dewasa. Sakramen Perjamuan Kudus dilayangkan oleh pendeta di tempat duduk masing-masing. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk dapat memperhatikan dan mengikuti ibadah sesuai jadwal tersebut. Na paduahon, perayaan Natal kedua. Sabtu, tanggal 26 Desember 2020, gereja kita akan melaksanakan ibadah perayaan Natal kedua atau Natal bersama masuk pukul 10 WIB. Dimohon kepada seluruh jemaat gereja kita untuk menghadiri ibadah ini. Yang ketiga, penyampaian amplop persembahan kebaktian Natal keluarga. Diinformasikan kepada seluruh jemaat bahwa masing-masing keluarga dapat menyampaikan amplop persembahan kebaktian Natal keluarga melalui sintua wilayah masing-masing atau dapat diserahkan pada saat penyampaian persembahan di gereja, atau dapat ditransfer ke rekening huria di Bank Mandiri nomor 132 00 171 85407, atas nama HKBP Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Bila sudah ditransfer, dimohon untuk mengkonfirmasi kepada bendahara huria, Amang Sintua Insinyur B.B. Naibaho. Songon i ma sunggul-sunggul di hita saluhutna, amang inang. Tuhan Yesus memberkati. bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Barita na uli na sian hata ni Tuhanta. Jamita di pesta parningotan di ari hatutubu ni Tuhanta Jesus di bagasan portibi on. I ma na tarsurat di Jesayas di bindu 9, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Songon on ma didok disi. Bangso na mardalani di bagasan haholongon, marnida sada panondang na bolon. Insar do sada panondang di angka na mangingani tano lingkungan ni hamatean. Nunga dipatorangkon suit, nunga dipadulihon ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha nasida di jolo ni mukim, songon las ni roha di holilon, songon parolopolopon di na marbagi tabantaban. Ai nunga diputorhon auga na mambege ibana, dohot patahi ni aparana, dohot pinsingpinsing ni na mangadu ibana, songon ujung di ari pilihan. Ai masoksok do solup nasa sinjata ni parsinjata, di hatuturtar ni tontangan, ro di ulos na marsapu mudar, gabe sipangalu ni api. Ai nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak, pampetua barana do solup harajaon. Jala bahenonna do goarna, Sipartahi halongangan, Siulubalang ni Debata, Ama saleleng ni lelengna, Raja ni hadameon. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon na so marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaonna, pahothon dohot patoguhon marhitehite patik dohot hatigoran, olat ni on ro di saleleng ni lelengna, hamuhun ni Jahowa Sebaot patupahon songon i. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na marlas ni roha di bagasan Jesus Kristus Sipangalu i. Tongon do hita nuaeng mamestahon ari hatutubu ni Jesus di suasana, di tongatonga ni pandemi Covid-19. Na memang ingkon boluson ni sandok portibi on, boluson ni bangsonta Indonesia, boluson ni masyarakat na adong di Indonesia, boluson ni warga gereja na adong di portibi on, bahkan boluson ni warga HKBP secara umum dohot HKBP Cimahi jala Sisingamangaraja. Pasti do berbeda pangkilalaanta di tongatonga ni las ni rohanta, apalagi di tongatonga ni na ro muse hujan berkat. Pasti do pangkilalaanta mungkin mandok songon na so puas pangkilalaan laho mangkalashon ari hatutubu ni Kristus Jesus Tuhanta i. Alai hamu angka amang dohot angka inangnami, di tongatonga ni suasana pandemi Covid-19 pe hape, laos disi do ro soara ni Tuhan i mandok tu tongatonga ni ngolunta, mandok tu tongatonga ni sandok portibi on, bahwa Mesias, bahwa Tuhan i do panondang na besar nang sian na jolo pe manondangi sandok ngolu ni bangso i, manondangi sandok ngolu ni hatulakon, manondangi sandok nang ngolunta pe di tongatonga ni problema na boi taadopi, di tongatonga ni persoalan pergumulan na mungkin taadopi, di tongatonga ni situasi ni galumbang ni arus ni jaman. Hamu angka amanami dohot inanami, masa godang dope na boi masa taadopi. Songon na niadopan ni bangso Israel uju i. Gabe sahira na di bagasan na mardalan di hatulakon ngolu ni bangso i. Na so ribu sipata hira na taputus, sahira na mian di bagasan hatulakon nang ngolunta pe, bahkan mungkin ngolu ni bangsonta Indonesia. Alani aha? Ala sai adong dope masa habutuhon. Ala sai jumpang dope angka hajahaton. Ala sai masa dope nang harunduton di na humaliang hita. Masa dope nang tindak kekerasan. Jumpang dope ketidakadilan di tongatonga ni bangsonta na tahaholongi on. Bahkan pembunuhan pe ada saja di mana-mana. Perampokan na so hea marpaujungan dope. Manang ketidakpastian hukum pe sipata. Boi do tangkar na mal di tongatonga ni gejolak politik, penindasan dohot porang pe sipata. Sai marpaujungan. Pangkorhonna dia ma na tabereng angka amang dohot angka inang. Godang angka na tabereng. Godang angka na tahuta. Adong angka na tarsongon. Adong na manggodosan ngoluna. Bahkan mungkin ganggu rohana. Adong na masusa parngoluonna. Bahkan mungkin adong angka na putus asa. Mudah-mudahan ruas ni HKBP nari ndang adong na mangalului na songon i. Atik pe di tongatonga ni na mungkin taputus. Alani ekonominta mungkin gabe hurang. Alani pandaramanta mungkin gabe hurang. Alani pandapotanta, alani dohot bisa manusia boi hurang. Alai taida songon joujouni Debata uju tu bangso i, nunga binsar panondang di ho. Hamu angka amang dohot angka inang. Sasintongna aha na masa sinuaeng, nunga hea masa di tongatonga ni bangso Israel uju i. Molo tadok nangkin adong hagunturon, masa do i uju di tongatonga ni bangso i. Adong parporangan, i pe adong do. Ketidakadilan pe jumpang di hata i adong do. Pembunuhan pe masa do uju i di tongatonga ni pardalanan ngolu ni bangso i. Bahkan penindasan tu tongatonga ni angka na gale. Penindasan tu tongatonga ni angka na so margalo. Penindasan tu tongatonga ni angka na memang na memang. Sahali nari, i do banta di nuaeng di bagasan on. Sahira na mardalan nasida di na olo. Sahira na so adong be sulusulu di pat nasida. Mangalangka do parjolo. Manang sahira na so adong be didok roha nasida dalan kaluar, manang sihirimon nasida pe di tongatonga ni keadaan na masa. Alai hamu angka amanami dohot inanami, di tongatonga ni las ni rohanta di pesta borngin on, di keadaan pangalaho na sisongon i, dipapos roha ni Tuhan i hita marhite hatana mandok: Binsar ma panondang di hamu. Lapatanna, tibu idaonmuna ma panondang. Digoari do panondang sibuat hatiuron i manang na piga-piga goar di bagasan turpuk on. Na parjolo digoari do ibana, i ma sipartahi halongangan, penasehat ajaib. Molo didok sipartahi halongangan do na umbinsar i, i ma Jesus siboan sondang i, i ma na umboto saluhut. Siboto saluhut do ibana. Na boi patulingihon tu hita sandok angka poda. Alai dipatulingihon do hita angka nasehat. Dipatupidihon do tu hita angka pangkirimon. Dipatupidihon do tu hita pos ni roha. Dipatupidihon do tu hita nang taringot tu ajaran marhite hatana. Sipartahi halongangan do panondang gunung i. Lapatanna, molo digoari Jesus i penasehat ajaib, ndang adong sungkunsungkun ni rohanta na so taralusi Ibana. Molo didok rohamu inang, adong sungkunsungkun ni rohanta na adong so. Molo di rohamuna angka amang, adong sungkunsungkun ni rohanta na so taralusi. Molo di tongatonga ni rohamuna angka ianakhon nami, ada mungkin pertanyaan yang belum bisa terjawab. Nuaeng marhite hata ni Tuhanta, marhite na umbisa parondang i, Dia adalah jawaban dari segala pertanyaan kita. Dia adalah jawaban daripada pergumulan kita. Dia adalah jawaban dari segala problema yang mungkin kita hadapi. I do mambahen hita dengan sian na las ni roha. I do mambahen hita sai torus boi marolopolop di tongatonga ni suasana pandemi COVID-19. Sipartahi halongangan do na tahalashon. Ndang hea sungkot pingkiranna mangalehon jalan keluar tu sude masalahta. Mangalehon jalan keluar tu sude problemanta. Mangalehon jalan keluar tu tongatonga ni sude persoalanta. I ma goarna parjolo, taringot tu na umbisa parondang i. Alai goarna paduahon didok do di bagasan turpuk on, paboa memang siulubalang ni Debata. Allah yang perkasa. Molo didok siulubalang ni Debata do Jesus parondang i, na marlapatan pe, na marhuaso do Jesus i, manang tuk do huasona laho mangaluhon sandok musuna. Bahkan didok di hata ni Tuhanta na tabege nangkin, ro di na mamongkolhon auga pe boi do Ibana, ninna di ayat 3 i. Lapatanna, ndang adong alat perang ni musu na so terpatunduk Ibana. Molo songon i pe rupani nuaeng menjamurnya virus corona, COVID-19, andul huaso, andul Jesus mangalehon, mangalehon i muse di tingkina. Hombar tu nasa hagogoon ni Jesus Kristus siulubalang i. Alani i, manang ise na ro tu Ibana, sasintongna nunga di pihak na monang hita. Di dopan na sasintongna tabege, molo Debata donganta, molo Debata di pihakta, ise dia? Ndang adong. Ala nunga di pihakta panondang bolon i, i ma Kristus Jesus, siboan hata. Na patoluhon, molo didok nunga binsar panondang i ninna tu tongatonga ni ngolu ni bangso i, paboahon memang goarna i ma Ama saleleng ni lelengna do Ibana, Bapa yang kekal. I do goar ni Jesus i. Molo didok Ama saleleng ni lelengna do Ibana, na paboahon dia do? Ai sada do Ama i dohot Anak i. Jesus pe didok, na marnida Anak i, na marnida Ama i. Asa hatutubu ni Jesus ro tu tongatonga ni portibi on, laos kehadiran ni Ama i di tongatonga ni sandok ngolunta, di tongatonga ni sandok ngolu ni huria i. Manang naeng dohononna do, molo memang Ama saleleng ni lelengna do hape Jesus panondang bolon i, songon dia panarihonon ni Ama i tu Anak i, songon i ma panarihonon ni Jesus nang di ngolunta pe. Sanga songon dia panarihonon ni Ama i tu Anak i, songon i ma panarihonon ni Jesus di sandok nasa ngolunta pe. Alani i, tung unang mamolosan hita. Tung unang gabe dipatudu Jesus Pandohan i. Ndada holan dalan tu banua ginjang dilehon tu hita. Alai disarihon do hita nang na ringkot di ngolunta siganup ari. Na paopathon, digoari do i ma panondang bolon i, i ma raja hadameon do Jesus i. Raja damai. Sasintongna ndang adong be persoalanta molo nunga di hita dame. Didok angka amang, angka inang, ai molo dame rohanta, dame keluarganta, dame hurianta, dame luatta, dame bangsonta, dame saluhut portibi on. Sasintongna ndang adong be sihushononta. Ndang adong be persoalan na gabe mambahen hita gabe taroktokon di tonga-tonga ni ngolu. Alai nunga di tonga-tonganta, manang nunga digohi dame ni Kristus Jesus i hita. Ai hadameon na binoan ni Jesus i, i do manggohi sandok pangisi ni portibi on, pangisi ni sandok ngolu ni hita angka na niasa. Asa ndang adong be sian hita. Molo nunga rap dohot Jesus sipardame hita. Sasintongna bahasa na lebih luar biasa hinorhon ni dame na binoan ni Jesus i, tung rap dohot musunta pe hita, ndang gabe ganggu rohanta. Ndang gabe ganggu rohanta. Ala nunga olo hita mian di bagasan dame. Alani i angka amang dohot inang, ala raja hadameon i ndada holan alus tu tonga-tonga ni situasi ni bangso i be diuju i. Alai laos alus ni Debata do nang di tonga-tonga ni partingkianta. Alus ni Debata do nang di tonga-tonga ni ganup keluarganta. Alus ni Debata do sasintongna manggohi sandok nasa hadirionta be pribadi lepas pribadi. Hamu angka amang dohot angka inang, i do las ni rohanta nang di bagasan borngin on. Paboa nunga dison panondang i ma Jesus panondang ni portibi on. Ibana do na saor di tonga-tonga ni ngolunta marhite hata i. Songon na nidok ni panurat ni Johannes. Ibana do mual ni ngolunta. Ibana do na parroso rohanta jala hamaolonta. I do umbahen asa didok si Johannes, di mulana i nunga adong Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala nunga mian di tonga-tonganta Hata i. Artinya apa? Bahwa Tuhan benar-benar telah bersama dengan kita. Dengan tujuan untuk menjadikan kita manusia-manusia Allah, bukan lagi manusia-manusia dunia. Jala memang i ma nidokna, Kristus berinkognito, mengosongkan diri, laho ro tu hita. Mangkilala, mangkilala. Merasakan perasaan kita. Mangkilala sandok songon dia na tahadopi di tonga-tonga ni nasa partingkian dohot angka na masa di ngolunta siganup ari. Alani i, Jesus Kristus terang dunia yang menerangi setiap liku-liku hidup kita dan mampu melepaskan kita dan dunia ini dari segala kuasa kegelapan. Kristus yang terang dunia itu, itulah yang memberikan kita sebenarnya ketabahan, ketekunan, pengharapan, dan keyakinan di tengah-tengah gejolak yang kita hadapi, di tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 yang masih belum berakhir. Torus do disogai sorga hatiuron na sian Tuhan i. Alani i, sai taihuthon ma Ibana. Sai mardalan ma hita dohot sorga hatiuron na binoan i. Karena barang siapa mengikut Aku, i do hata ni Jesus, ia tidak akan berjalan di dalam kegelapan. Alani i, rap dohot Ibana ma hita. Tajangkon ma Ibana. Bongot tu tonga-tonga ni ngolunta. Bongot tu tonga-tonga ni bagasta. Bongot tu tonga-tonga ni hurianta. Bongot nang tu tonga-tonga ni bangsonta Indonesia dohot portibi on. Taingot ma, kelahiran Kristus adalah jaminan bagi kita bahwa terang telah bersinar di tengah-tengah kegelapan. Mari kita bagikan sukacita Natal. Mari kita bagikan suasana kegembiraan daripada Natal. Mari kita melangkah dengan iman, kasih, dan pengharapan, sehingga kita pun menjadi bersinar. Alani i, jadilah kita menjadi lilin-lilin kecil di mana pun kita ada. Amin. Ho do tutu ale Jesus panondang ni portibi on, na mangalehon hatiuron di tonga-tonga ni nasa hagolapon. Ho do ale Jesus panondang ni ngolunami. Alani i, sai dilehon Ho do di hami tutu ngolu, dame dohot hamuliaon. Ho do ale Jesus panondang na ro tu tonga-tonga ni portibi on. Alani i ingkon sai mardalan hami rap dohot Ho. Asa marhite i gabe boi hami tutu gabe lilin-lilin kecil di dia pe hami tinggal. Antong Tuhan, sai bongoti ma roha dohot ngolunami di tonga-tonga ni las ni rohanami marningot ari hatutubu di portibi on. Bongot ma tu ganup ngolunami, tu tonga-tonga ni angka bagasnami, tu tonga-tonga ni keluarganami, tu tonga-tonga ni luatnami, tu tonga-tonga ni huriam, tu tonga-tonga ni bangso dohot portibi on. Sai lehon ma pos ni roha panghirimon di tonga-tonga ni ngolunami, di tonga-tonga ni angka na mardalan, di tonga-tonga ni angka na so marhasomaran, di tonga-tonga ni ngolu ni angka na mabalu, di tonga-tonga ni angka na putus harapan, di tonga-tonga ni ngolu na pesimis. Asi roham, sai lehononmu do na tau hamu. Songon panarihonon ni ama i tu anak i, songon i do Tuhan panarihononmu nang di tonga-tonga ni ngolunami. Alani i tung so jadi hami lakukan, tung so jadi hami mardiam. Alai sai torus ma hami Tuhan digohi dame holong roha na sian Ho. Lehon ma hahisaron Tuhan tu tonga-tonga ni angka ruas ni huriam na marsahit, na so boi hami rap marsaor tu tonga-tonga ni bagas dolok on. Lehononmu di nasida hamalumon ni sakit uju gale pamatangna. Lehon apul-apul Tuhan tu tonga-tonga ni angka na marsaor roha. Tongtong ma lehononmu panghirimon na tutu. Paboa Ho do mual ni nasa hamuliaonnami. Pasu-pasu ma hami ganup. Pasu-pasu sude ruas ni huriam. Asa sai lam patar huhatindangkon hami paboa na sai disanggop Ho do hami. Mauliate ma di Ho. Urasi ma hami di dosa ni angka hagaleonnami, asa tama hami di adopanMu. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami. Amin. Hita nomor 75, laos pasahat ma pelean. Nunga tabege hata ni Debata na pabotohon tu hita. Ai naung binsar do pangondang i di hagohanmuna. Tuhanta i do pangondang di bagasan ngolunta. Na ro do Ibana manondangi hagolapon marhite holongna. Asa hita na mardalan di bagasan hagolapon marnida hatiuron hangoluan ni Tuhanta. Asa dapotan las ni roha hita, songon las ni roha ni holongan. Songon parolopolopon di na marbagi tabantaban. Antong angka na manjalo hatiuron i, patut do manghatindanghon i di bagasan ngolunta. Unang be mangolu di bagasan hagolapon. Hata ni Debata mandok, marburi ma hamu. Urasi hamu ma dirimuna. Paholang hamu ma hinaroa ni pambahenanmuna sian jolo ni matangku. Pasohot hamu ma na manjahathon. Guruhon hamu ma mambahen na denggan. Lului hamu ma uhum. Pintori hamu ma na nirupa. Patingkos hamu ma uhum tu na sogot so marrama. Ondingi hamu angka na mabalu. Kristus do Tuhan naung ro tu portibi on, laho paluahon dohot mangondingi hita saluhutna tinompana. Martua ma angka na porsea di Jesus Kristus, ai Ibana hatuaon i. Ibana do hagogoonta di angka parungkilonta. Ibana do na mangontong asa manang ise na mian di bagasan Tuhan Jesus dapotan hatongtongon saleleng ni lelengna. Ibana do Raja Dame na padamehon hita tu Debata Ama. Alani i, mangolu ma hamu di bagasan dame rap dohot na humaliang. Ibana ma na mangaramoti langkanta di bagasan pangkirimon na imbaru. Tatangiangkon ma peleanta on tu adopan ni Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na marutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe buat na hushus di joloMu. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaMu dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiMu, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam tirtir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondinam. Selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Mulak ma.